Watée mantong Allahummaghfir lahu warhamhu. Abu di Blang Blahdeh. Na saksi dum aneuk ureuëng dayah Blang Blahdeh. Na dewan guru, kon lôn jak peuna-peuna. Kon lôn jak peubloe-peubloe nan Abu. Neupeusan lé Abu watée. Peue neupeusan, neuyue telepon bak ureuëng nyoe. Neuyue tanyong pajan na lewat u timu ataupun na lewat dari timu barat. Neuyue piôh Blang Blahdeh siat. Neupeugah na peue neupeugah. Hana lôn preh lewat, lôn jak memang. Ata siteungoh lôn jak, gét lôn peugah. Inoe laju lôn tamong dayah. Tamong teuk dayah Blang Blahdeh. Abu teungoh neuéh dalam ka sakét, ka brat sakét. Até neupeugah haba ka hana gét trang lé deuh tadeungoe. Payah taputoe punyueng ngon babah baru tateupeue peue trang neupeugah. Ureuëng dayah Blang Blahdeh dan na gurée-gurée di Blang Blahdeh nyang meudalai Maghrib malam nyan. Nah, ramé-ramé duek inan. Neutanyong lé Abu, ho taneuk jak? Lôn neuk jak meuntang, Abu. Daerah da, u Tanjong Beuridi. U Tunong, Abu. Peue acara? Na pengajian, na pengajian Tasyafi. Oh, alhamdulillah. Ha, takirém saleuem lôn keu ureuëng nyan. Ha, ék lôn jak lé, han trok lôn jak. Ka tuha lôn, ka sakét. Cuman tapeutrok siat amanah. Kon amanah lôn nyoe. Amanah nyang tateurimong daripada gurée, gurée geuteurimong bak gurée, gurée gurée, gurée neuteurimong bak gurée-gurée droeneuh. I gurée nyan neuteurimong ka trok keudeh bak sahabat, lé sahabat neuteurimong bak Rasulullah. Neupeugah siat bak ureuëng Aceh, neupeugah lé Abu. I gata mantong tiga teuk, mantong na tamat miet uroe-uroe malam. Tapeugah siat amanah. Ha, amanah lôn pih jeuet. Tapi nyoe kon amanah tanyoe. Amanah Rasulullah nyang ka tateupeue lé geutanyoe. Peugah bak ureuëng Aceh, beumalem. Kun aliman. Hana item malem, beugeutem jak beuet. Hai geujak beuet sabe-sabe, beugeutem deungoe, bék geulawan haba beuet. Bék geulawan haba huköm, bék geulawan haba agama. Peuingat siat. Meunyoe memang han geureumpok deungoe, beusayang gobnyan. Bék geulawan, bék geupeugét musoh ngon ureuëng sayang keu ata nyang na dalam agama Allah. Meunyoe han geupeuteh, hana soe peuseulamat treuk. Hana soe seuôt, até geupeugah nyan hana soe seuôt, hana soe peuseulamat, meuri rayeuk bak neumusoh. Reudom muka. Artinya brat bak neumusoh nyan. Halik Nabi peugah. Peue makna halik inan Abu nyan? Nyang tateupeue lé gata pakriban, na meutuléh dalam kitab Minhajul, na meutuléh dalam kitab Muraqi Ubudiyah, Abu, lôn baca, lôn lakée meu'ah meunyoe salah, yakhruju minad dunya bila imanin. Ureuëng nyang han tem pakoe agama, nyang han tem deungoe sapeue, geupeuklo-klo droe ngon agama, artinya hana rhoh lam keulompok nyang geuyue lé Nabi, geuteubiet gobnyan bak keulompok nyan. Na meutuléh nan halik, makna halik. Na meutuléh dalam kitab Muraqi Ubudiyah, yakhruju minad dunya bila imanin. Teubiet dalam dunia, artinya mati hana seulamat iman. Nyoe nyan makna na dua macam. Halik nyan dua macam. Ha, halik nyang tareumpok dalam ibarat dua macam makna. Yang pertama, halik binasa iman. Artinya maté lam kafé. Até maté kafé geukira, nuraka selama-lamanya. Na makna halik, celaka. Kon celaka i donya, celaka uroe kiamat. Tamong dalam nuraka, man na peuteubiet lom karena seulamat iman. Adak jeuet, apapun jenis halik, bék rhoh geutanyoe dan aneuk keuturonan geutanyoe. Nyan neukheun lé Abu. Nyang keunyan sagai lôn peugah bak gata, pat nyang taduek, tatulông peugah. Ureuëng Aceh, peurtama ilée ureuëng Aceh, beumalem, beugeutem pakoe agama. Dan beugeutem jak beuet, beugeutem jak deungoe beuet. Beusayang geuh keu teumpat beuet, keu ureuëng seumeubeuet, keu ureuëng jak beuet. Meunyoe hana, takot hana seulamat donya dan akhirat. Ha.